Omobaso omuya bwe rituko ria Ijuma, chitariki ikomi na kianda chi'omotienyi o gatano na kabere omwaka bwe chilifu ibere na merongo ebere nene omwanchi omorigereri, nokwegena kwane buna rituko riao ndigendererete koba ritoereru kegima, na mono nogendererete kwegokia ase okobwatia emeroberio yonsi y'egeteseni kia Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusii. Yaragire chiaragire chinsa isano na ibere chia bono mobaso chingaki gokwarigania ase emesa amayia, Erio nkomanye buna narayia nakwariganeirie ase enchera ere y'obweng'e buna agendererete gwateka gose gokorekana ase chinsinyo ao ao ime y'ense ya Kenya. Genderera gotonyora ase ensemo ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube gotonyora goetera Ndizi TV News naboigo ase website yaito nabo okoyasoma goetera www.ndizitv.net erio togenderere gosanga ase obwamo. Erieta riane Evelyn Osero, oria tokobwaterana ase ensemo y'eimanyerero nigo akorokwa Leader Mose, naboigo Kevin Mugambi nere okoenekia chibicha reriogi chiagoikeire ase enchera ya bene. Ngokwariganie erio tobe togosanga goika omoerio amaye chinsa isano na ibere agwo ase omowakili ase erieta Philemon Morara Apiemi abeire gakwa okoboko egetambokero ki'abasae gi'ogwesokia na gokora okorobekana korwanerera gose kwemurunganeria amang'ana ao ao Ase keria ateire buna ekio nigo kiabeire gekoreta egati y'amaonchorero gati yabo ogotuguterwa are kw'abawaziri korwa ase eserekari ya Kenya Kwanza. Gosangana negetoseni kia Ndizi TV nigo boigo arure okobora gochia ase abarai abwo gose gochia ase abasae koenekia buna ngosanga bare ebirengererio biabo kobwatekana naria baganetie nenchera baganetie abe kagokorekana ase eserekari. Apemi chingaki echio nigo bagagotugutera are emeroberio yogokora chingwana Ase aaganirie ensemo eria ekwamereire eserekari ya Azimio la Umoja One Kenya gotaesoanani ase omoroberio oyio. Nigo ase ensemo yende abeire gakorwa okoboria gochia ase abaseneta naboigo aba MCA gocha amo na kobwaterana ase okoenekia obokoreri obuya bw'amagenderero bwabeire bogoikeranigwa ase chikaunti ao ao. Ase amaandamano aya agency, tiga ntebe ng'a bakorire egasi engiya. Baretire eng'ana, eng'ana eye yaretire amabadiliko ayagendererete. Bagoteba epresident egende, batebe na epresident ekoenda edeputy etigare, gose mbonsi bakoenda. Bakoenda bonsi. Parliament nero nkoenda ere gose parliament etigare, egere espeaker etenenere ake, totaraenda obochori. Egotenenera ake, IEBC commissioners they are very crucial na general election. Onye taraba constituted, how do we proceed? Omogaka oito Raila otereririe ake. Are gwancha asuke nyuma, eserekari eye ere ororo ekore buna egotebigwa. Omogaka oito Raila otereririe ake, are gwancha asuke nyuma, eserekari eye ere ororo ekore buna egotebigwa. Egere totware opposition egochi gocheck na ko oversight na go challenge. Eserekari na oversight teiyo eranyarekane ekero aba MCA na esenator bare amo na egavana because oversight iga ebwenerete gokorwa ase eserekari, tekonyarekana. Igo tiga kera abanto bakore egasi yabo, omo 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 omoseneta babwaterane kabisa na aba MCA baumerana, nonya na omo nonya omoseneta oenda nonya na ecounty assembly, ekero abwate ribaga, babange emipango eye amo. Togotigana nayio nigo egati y'abaonchoreria korwa ase echiiro ya mogonga ababere bagwesokia na gokwanera egati y'amakong'u ayio bagwetera ase echiiro y'ensemo eyio Eyio kiabaireire koirania magega obwonchoreria bwabo gati y'amakong'u ayio babeire bakoerera bagwetera ng'amo nogoichorerana kw'eubi, okobura kw'oborendi, naboigo ase baganirie babe bakoagacherwa echiira engiya eyio erabakonye ase okonyora ching'aki chinyororo goikerania obwonchoreria bwabo. Boigo nigo barure okoboria gochia ase omogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simbarati koenekia buna nkorwara amabaga y'emeremo ase abasae chingaki echiira eyio erabe gekwagachwa. Gavana wetu hii, hii soko ya Mugonga hivi karibuni tumekuwa na changamoto nyingi sana katika usalama. Watu wetu wamepigwa risasi Police station hakuna na ni soko kubwa. Ukiangalia pale Itumbe kuna station, ukiangalia pale Magena kuna police station, ukienda pale Magenche kuna police station ama kuna police post, lakini Mugonga ni soko kubwa. Tunahitaji na tunaomba kupitia serikali yetu kuu na pia ya county tupate police station. Kuna shida ya uchafu hapa Mugonga ambao ukiangalia pale chini kuna compost. Mheshimiwa ametuelekeza vizuri ambaye ni MCA wetu kwamba hivi karibuni Simba Arati Paul ambaye ni governor wetu mpendo, tunampenda, ataweza kutafuta njia ya kutoa hii uchafu na iweze kuwa recycled pale Kisii. Tunaomba iharakishwe kwa sababu mvua ikianza italeta shida na watu wetu watakuwa wagonjwa. Hii soko yetu ikifunguliwa, tunaomba MCA wetu hapa kupitia mitandao na kupitia kila mahali aweze kuajiri vijana. Vijana nao wapate kazi ambaye ni ajira, kama vile hii soko yetu ya Kiango itafunguliwa na imeshajengwa imeisha kupitia serikali yetu ya kaunti na kuu pia vijeshwe, kwa sababu mvua ikianza italeta shida na watu wetu watakuwa wagonjwa. Hii soko yetu ikifunguliwa, tunaomba MCA wetu hapa kupitia mitandao na kupitia kila mahali aweze kuajiri vijana. Vijana nao wapate kazi ambaye ni ajira, kama vile hii soko yetu ya Kiango itafunguliwa na imeshajengwa imeisha kupitia serikali yetu ya kaunti na kuu pia vijana wapate kazi ya revenue ama hii kazi ya enforcement. Tunaomba hiyo kazi kwa sababu pia tuko na mafamilia zetu pale nyumbani. Gokwana chingaki chiboigo nigo omo MCA bwe ward ya Bombaba Beatrice Kerubo abeire gakobaenekeria abaonchoreria abwo abaonchoreria abwo buna nigo chira echio gose niga amagenderero ayo na amakong'u ayo arachie kogayanwa ane nase omwaka oyo iga bwe chibesa 2024-2025 koreng'ana na eira y'omorai bwense Dr. William Samoei Ruto asekereteire buna echiro eyio negati ye chichiro echio chibwate ekerenge ekenene ye chibesa ekobwatikana nebango eyio egosangererigwa kerwo niga abagakuria eira gocha goikerania amagenderero ase echiro eyio gati yabo kobakunyera egesima kia amache okwagachwa kwe egetuo kia abanyanyimbo egati y'amagenderero ande amange ase okoenekia buna abaonchoreria abwo banyorire chingaki chinyororo chiogoikerania obonchorere bwabo. Kwa Kisii County hii ni soko namba 2 kwa ukubwa, yani kumaanisha kwa kukusanya ushuru. Shida kubwa yenye iko katika hii soko, haina market shed. Kwa hii miaka yote hii soko kubwa ambayo iko na eka 6 kwenda juu haina market shed. Lakini wacha nishukuru rais kwa sababu mlisikia akipita-pita akisema kwamba hii soko itajengwa, na kwa hakika alifanya hivyo. Alituma watu wa county wakakuja wakakagua soko, na kwa zile soko zote ambazo zitajengwa kwa nchi yetu nzima, soko ya Mugonga ipo, itajengwa ghorofa 3 kwenda juu. Vile nimeshika huzukani, nimepata kwamba hakuna maji kwa soko hii. Niliweka pesa 4.5 million kwa kujimba borehole. Vile finance year imeanza, wacha watu wangu wa Mugonga Market wajue kwamba mimi kupitia kwa county ya Paul Simba Arati nitajimba borehole ili watu wa soko hii wapate maji. Ni shida ingine yenye iko kwa hii soko kama soko zingine ni uchafu. Tu vile tunavyojua na vile tumeelezwa kwamba kuanzia wakati huu kwenda mbele hatutakuwa na shida ya uchafu kwa soko yoyote Kisii, kwa sababu kuna mdhamini ambaye amekuja mwenye atakuwa akikusanya hii uchafu ili uwe pesa kwake. Pia hakuna choo, nitajimba choo tena kwa soko hii ya Mugonga. Hivi karibuni tulikuwa na machambazi ambao yalikuja hapa yakaipa pesa na yakafiatua risasi mpaka watu wengine wakaumia wakaenda hospitali. Tunataka kuwa na police post hii hapa. Shida ile ambayo tuko nayo ni shamba, lakini county government imesema kwamba inatutafutia shamba ili MP wetu ambaye anaitwa Nolverson Obadia Barongo atakaposikia maneno haya na ameambiwa atujengee police post ili usalama urudi katika soko hili. Ekeombe ki'abarimu ime ense ya Kenya, Kenya National Union of Teachers, KNUT, nigo kiagokeire egetamokero gi'eserekari gi'okomenta ebudget yetanete chiringi chibilioni ikomi ikomi ase ekeombe gia Teachers Service Commission ase ekerenga gi'ogosiira ebirengo bie chisemi ime y'ense ya Kenya. Koreng'ana nomoriki omonene ase ekeombe ekio kia KNUT Collins Oyuu, nigo ateire buna egetamokero ekio kiabeire kegokonya mono anene ase okomentwa kw'abaorokia Erio kogayana omochando bw'ogokea kw'abaorokia oyio obeire gokoenekigwa ase chisukuru ao ao ime y'ense ya Kenya. Nigo nonya nabo oyio abeire gakorwa okobori gochia ase abarimu, koenekia buna nkoba bare abatoereru goika omoroberio bw'okoigwana gose collective bargaining agreement obeire kogoikeranigwa ase enchera ebwenerete. Our concerns, which were also the concerns of the Education Committee, was about the reduction of the 10.3 billion of the TSC budget. Now, this would have meant that uh, TSC would only be allowed to pay salaries alone, and uh, much of what was expected, and especially the implementation of the second phase of the amended CBA 2021-2025, teachers were going to get nothing. Uh, on the same, uh, the medical cover for teachers, that the third phase of the medical cover was to go. That is by December. And again on the same, uh, this reduction would adversely affect the employment of more teachers. And the worst part of it is the fact that the confirmation of the 46,000 interns would be nowhere. Nekero toroche ababwatani ao ao bagendererete kwao kobokia egetamkero ki'abasae ba Gen Z gi'okorobekana kogania amaonchorero gokorekana ime y'ense ya Kenya kegendererete koenekiwa nigo chikanisa chi'Ekianglican ACK koragwa n'Omoaskafu omonene Omoaskofu omonene bw'Ekianglican Bishop Ole Sapit babere bakomogania omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto gotumeka chingaki echi iga naboigo ribageri ase ogokora amaonchorerio are amaronge ase eserekari. Ole Sapit nigo aterire na chikanisa nigo chire tayare ase okorwania obosaria bwe ching'encho ao ao ime y'ense ya Kenya. Nigo bamochirie abanyanyimbo ase ogotumeka chinguru chia igoro mono chingaki okorobekana kwabo gokoenekewa ase chinsemo ao ao na erio koirera ogoitwa kw'egati y'abasae. Ase boigo baganirie baria babekire ebiara kobwatikana nokorobekana okwo koru kobwato kwa rimo rioka gose koimokerigwa egetamkero koreng'ana ne richiiko. Nigo boigo abeire gakogania Abakenya koegwa obosibore kwerwanerera ase keria kera Omokenya nabwate obosibore. We commend the young people and support their clamour for accountability, good governance and equal access to opportunities and delivery of services. Standing with them, we say no to a culture of impunity, corruption, continuous violence, tribalism, poor services delivery, uh, especially on essential sectors like health, education, and agriculture. We want to honor all those who lost their lives, the injured, and anyone who have lost their property. We remember all who died during the current protest and convey our deep, deepest condolences to their families and friends. We also pray for quick recovery to all who are injured and stand with all who are mourning at this point in time their lost ones and even those who lost their property. We are dismayed by the police brutality, arbitrary arrest, and we demand an end to extrajudicial killing and use of excessive force against peaceful protesters. We also call for immediate arrest and prosecution of top officers who issue orders to kill. The rule of law must apply across board and to all who have done anything wrong against uh, any Kenyan. In the same vein, we demand, the, we demand that abductions must stop and those held in police custody must be released immediately or produced uh, in court for possible prosecution if there is any uh, criminal against anyone. Each and every one of us has a right to information, and we want to urge the government to allow All agencies that are providing information to Kenyans to do that without intimidation. We condemn the recent act where media personnel were attacked in a broad daylight. We say no to harming of anyone who is informing Kenyans. Egati y'aba MCA korwa ase ekaunti ya Kitui nigo baganirie chitobauti echigendererete koenekiwa ase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya goika omoerio ase keria bateire buna chitobauti echio nigo chikoirera okoiyerigwa kwe obomo obwo bwa Azimio. Aya amagega ye chiburaburu koenekiwa ase omosangererekano oyomo bwa Azimio ime y'ekaunti ya Nairobi ase keria bateire buna ebiama bionsi ebire inse y'obomo bwa Azimio nigo bibwenerete gocha amo Na gotwara ekerenga ekemo. Nigo boigo bamoganirie omorai bw'ekiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka gotang'ainwa gosoa ase eserekari goetera chingwana echirobeire gokorekana ase keria bamoganirie gotwara omosimamo. Na mono nigo bamoganirie omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto koenekia buna ngoikerania are amaganio koreng'ana nokwemurungania kw'abasae. ODM inamezea mate kuingia kwa serikali na hiyo ndio tu the only thing wamefanya kutuma wale vijana wakuje kufuruga mkutano, lakini msimamo wa Azimio, msimamo wa wana Wiper, msimamo wa His Excellency Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka ni moja. Hatutaki kitu inaitwa dialogue. Tunaambia Kalonzo maneno ikizidi kuziba kuendelea hivyo, ile kitu ya maana ni kutoka kwa hiyo muungano na kusimama yeye mwenyewe, akuwe na msimamo na asijaribu kuongopeshwa na mtu ya kwamba lazima ukuwe na Raila ndio uweze kuzikika na Wakenya. Tuwezi anza mazungumzo ambayo tayari yale ambayo yalikuwa yamefanyika bado hayajatekelezwa. Kwa hivyo hiyo ni kuonyesha kwamba hii ni mchezo wa paka na panya. Kwa hivyo mwanzo tuanze kurekebisha. Ukiangalia NADCO walikuwa wanazungumzia vitu muhimu kama economy. Pale tunaenda na vile tunaona dalili yangu ni kuongea na Raili, na Raila kwamba unganisha nyumba ya Azimio, manake wewe ni baba na mkiwa na Kalonzo munaweza. Hizo mambo ya kutofautiana hiyo ikome kabisa, sababu nyumba hiyo inaendelea kuvunjika, Azimio hilo muungano inaendelea kuvunjika, na nyinyi ndio mtapoteza, manake Kenya Kwanza wao wako imara. Kwa hivyo mimi naona, mimi ni wasii pale pana shida, kaeni chini, mzungumze, mrekebishe. Na nimesikia hata wewe Raila unaweza kuomba msamaha kwa vile vile viliendelea katika hiyo nyumba ya Odinga. Roboti ono rogotorete omoerio bw'amaye chinsa isano na ibere ase enchera ere y'obweng'e korende aya naende amange ntogendererete gokwariganiria aye naende nachie gokomanya ase enchera y'obweng'e ekero chirarage chinsa ikomi gati yabo ogotagorwa kw'ebioske naboigo ebibanda ase ensemo ya Daraja Moja ime y'omochie obosongo ase omoro ase ogokonya obwo okogareigwa gwe chipara ase nonya nabo abaonchoreria abwo babere bagateba buna okonyora kwabo nogwa inse kegima korende nagoteba na obotagori obwo tibwabwenerete gokorekana. Ayio ninche gokomanyia ekero chirarage chinsa ikomi genderera gotwara oborigereria bore obuya ase emeroberi yonsi ase ensemo ya Facebook tonyare goetera Ndizi TV News Digital ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News naboigo ase website yaito Nabo okoyasoma oetera www.ndizitv.net erio togenderere gosanga ase obwamo. Erieta riane Evelyn Osero, Lydia Mosenere twabwaterana ase ensemo y'ebimanyererio, naboigo Kevin Mugambi nero ene kiachibicha neriogi chiagoikeire ase enchera ya bene tware oborigereri bore obuya.